أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu, Irkoy kaŋ a hino da gaabo ra, a ye ka kande iri, iri wane waazo boŋ kaŋ iri ga te jingaray wo ra kaŋ se i ga ne Masjidu Albani. Jingaray kaŋ ra iri ga doona ka care kubay iri wane addiina ma ga. Wo-din banda iri na salaatu daŋ annabi ga kaŋ ga ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wo-din banda iri na bora kulu fo da alsilaamataray fooyaŋo kaŋ ga ci assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, hunkuna iri go alsilaamataray jiiro handu iddanta ra. A ciini 11anta, annabi hijira ka furo Makka koy Madina gonda jiiri 1435. Nangu kaŋ, insha Allah, wo kaŋ boŋ iri go ga salaŋ, iri bi fo mawdu'o kaŋ borey kaŋ yaŋ go ga al'umma zamba, iri kabu a cindi ra afo, nga day no iri ga ci, waati din iri ma furo mawdu'u fo ra, insha Allah. A go borey ra kaŋ yaŋ go ga al'umma zamba, nga ka ci as-sahara, kottokooney. Kottokooney ngey mo go ga annabi wane al'umma zamba. I go ga annabi sallallahu alayhi wasallam al'umma amaana ŋwa. Zama da bora na nga boŋ te kottokooni, da alfaga no da a na nga boŋ te kottokooni, wala ziima no a na nga boŋ te kottokooni, da boro fo koy a do ka ne a ma boro fo kotte, a ga a kotte. I ma kotta, boro fo ka ne a ma te, a ga a te, da nga bumbo mo no, a ga ye ka kotta te nga bumbo boŋ do haray koyne. Zama kotte alhaasiray, nga no ga boro sambu ka kotte ga. Alhaasitaray nga no ga naŋ boro ma ne i ma boro fo kotte ni se. Alhaasitaray nga no ga naŋ boro ma boro fo kotte. Nga se alhaasitaray doori no kaŋ ga hay fo boobo hay. Nga se no a go cafataray wane ganjey ra. Manci da i ne da bora te alhaasiri kulu cafari no bo. Hã, a go hayey ra kaŋ konda boro cafataray ga. Ni di kottokooni, a ga hin ka bora kotte da Irkoy ta a se, zama kala day Irkoy ma ta a se. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ne Alkur'aana ra: "Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah." Kottokooney, i si hin ka boro kulu doorandi nda ngey kotta, kala day da Irkoy ize no. Da bora na nga kotta te, Irkoy no ga di hala nga ga ta wala nga si ta. Da Irkoy ba, kulu a ga hin ka naŋ kotta din ma koy boro do. Da a mana ba, kotta si ka boro do. Nga se no Irkoy subhanahu wa ta'ala ne kottokooney, ngey da ngey kotta, i si hin ka boro fo kulu doorandi nda ngey kotta, kala day da Irkoy ize no. Yaadin ga, kottokooney ga boro yaŋ kotte, kotta si ni di. I ga boro yaŋ kotte, Irkoy ga hin ka naŋ kotta m'i di. Sanda mate kaŋ Annabi sallallahu alayhi wasallam i n'a kotte. A boŋ hamno, da a ga saatu, hamniizey kaŋ ga fun ga kaŋ din, kaŋ ga pati kaŋ, nga nda saatijo hinjayzey. Ngey ga no i na Annabi kotte sallallahu alayhi wasallam. To, kotta n'a di mo, zama Irkoy ba a m'a di. Amma bayray koyey ne da baayaŋ kotta wo, nin kaŋ si a sanni ra, da baayaŋ a si ni di. Yaadin ga Annabi wana wo ga te day no, haŋ kaŋ ga naŋ boro ma bay kaŋ boro kulu kaŋ Irkoy ba no kotta wo ga di. Nga se day no kotta na Annabi di. Amma da baayaŋ nin kaŋ si kotte sanni ra, ni si boro fo kotte, ni si gurjay ni ma ni boŋ batu nda kotte, to, da baayaŋ da bora na kotte te ni ga, kulu a si ni di. Waana-waana nin kaŋ ni jingaray ga, ni ga Irkoy zikiri nda mate kaŋ Annabi ne, sallallahu alayhi wasallam. Waati kaŋ jingar kulu ce banda, da ni na tasaba te, da ni sallam, ni ga te: "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'tayt, wa la mu'tiya lima mana'at, wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah, wala na'budu illa iyyah. Lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan. La ilaha illallah, mukhlisina lahu ad-din, walaw kariha al-kafirun. To, waati din, ni ma ni tasba te. Subhanallahi boŋ 33, alhamdulillahi boŋ 33, Allahu akbar boŋ 33, waato ma 100 kubandi nda la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waati din, da jingar no kaŋ manci almaaro jingaro, manci alfazaro jingaro, ni ma caw kul huwa Allahu boŋ fo, qul a'uzu bi rabbil falaq boŋ fo, qul a'uzu bi rabbin nas boŋ fo, ayatul kursi boŋ fo. Amma da a te kaŋ almaaro jingaro banda no, wala alfazaro jingaro banda no, ni ga te kul huwa Allahu boŋ hinza, qul a'uzu bi rabbil falaq boŋ hinza, qul a'uzu bi rabbin nasi boŋ hinza, ayatul kursi boŋ fo. Waati din ni ma te, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Boŋ 10. To, da Irkoy ba, da boro ga du i ma wane yaŋ ga, kotta koyne a kotta, a si boro dorandi. Da boro ga a te jingar kulu ce banda kay. Kala day Irkoy ya, han fooyaŋ a ga ta, han fooyaŋ a si ta. Ala ayyati haali, kotta kooney, i kotta, a ga hin ka boro jantandi. A ga hin ka boro lakkalo hasara. I ga hin ka bora kotte kala a ma jaŋ nga lakkalo. I ga hin ka bora kotte, a hay fo ma hasara. Sanda mate kaŋ kotta kooni ga hin ka deesi, kotta kooni ga hin ka dira hari boŋ haro si a yoolay, kotta kooni a ga hin ka alman bare ka te boro, a ga hin ka boro bare ka te alman. Amma araŋ kaŋ go ga di alhaalo ga day no araŋ go ga di a, hakiika wo go nga boro zeena. Amma araŋ kaŋ se a na kotta te din, araŋ moyzey, kotta ga araŋ moyzey di ka to nangu kaŋ araŋ ma di kaŋ sanda haya din bare no. Yaadin no da sanda mate kaŋ iri ga bay Annabi Musa waate, kaŋ ga na kotta kooney kubay. Manci kotta kooney na ngey goobey bare ka te gondi yaŋ. To, nga no hay fo kogo kotta koono ga hin ka bare ka te baafuna. Amma araŋ diyaŋo ga day no bo, hakiika wo go nga boro zeena. To, nga se, kotta kooney kaŋ yaŋ go borey game. Kotta kooney ga boro yaŋ kotta ngey boŋ se. I ga boro yaŋ kotta boro fooyaŋ se. Wo-din al'umma amaana ŋwaari no. Bora si ni sanni ra, ni go a sanni ra. Ni ma bora kotta a ma zaŋay, ni ma bora kotta a ma follo, ni ma bora kotta a muraado ma hasara, ni ma bora kotta boŋo ma bu. A go a ra ba i ne wo kaŋ se i ga ne as-sarf wal ataf. I kulu marganta cafataray yaŋ no. As-sarf, nga ka ci way ni ma kotta te bora se, kaŋ ga naŋ bora wo kaŋ a ga ba din, a si ba a ra hino. Wayboro kaŋ a ga ba, ni ma kotta kala a si ba a ra. Wo kaŋ a ga ba din, ni ma kotta ka ka a boŋ. Nga nda nga cora, ni m'i kotta ka ni ka care ga. Nga no, haŋ kaŋ day bora ga ba, ni ma barmay ka ka wo kaŋ a ga ba boŋ. Wala wo kaŋ bora si ba, ni ma te haŋ kaŋ ga naŋ a ga ba a ra doole. Bora si ba nga ma ni no, ni ma ne ni ma te haŋ kaŋ ga naŋ a ma ni no doole. Bora si ba waybora, waybora ma ne nga ma koy ka kotta kala a ma ba nga doole. Waybora si ba nin, ni ma ne ni ma koy ka kotta kala a ma ba nin doole. Bora si ba nga ma ni no, ni ga ba ni ma koy ka hay fo ceeci a ga, kulu kala ni ma kotta fo te ka mayo haw, kaŋ ga naŋ doole a ga ni no nd'a. To, wo-din yaŋ kulu marganta manci kala cafataray yaŋ no. Imma wo kaŋ i ga a caw no, i ga a salaŋ no, wala gurayze no i ga a te, gurum no i ga a te, da sanni yaŋ, nga no, wala haŋ kaŋ i ga a fiji no, ni di, afo kulu kaŋ no, manci kala da day a ga bora barmay ka nga alhaalo boŋ wo, ba kwaasay safaro kaŋ wayborey ga te, a manci kala cafataray no. To, nga se, borey kaŋ go ga borey kotte ka jantandi, borey kaŋ go ga borey kotte ka follandi, borey kaŋ go ga borey kotte i ma ngey wandey fay, borey kaŋ go ga borey kotte bora ma ba haŋ kaŋ a si ba, borey kaŋ go ga borey kotte wo kaŋ bora ga ba, bora ma tun a boŋ, bora si ba a ra hino, da alfagey kaŋ go ga a te borey se, da ziimey kaŋ go ga a te borey se, annabi al'umma amaana ŋwaako yaŋ no, i go ga annabi al'umma zamba. Iri ma faham wo-din se. Nga se al-Imaamu Shafi'i, a ne, idha ra'aytumu ar-rajula yamshi ala al-ma'i wa yatiru fil hawa'i, fala taghtarru bihi hatta tu'ridu amrahu ala al-kitabi was sunnah. Ba araŋ di bora go ga dira hari boŋ haro si ga a yoole, wala a go ga deesi beene nda ganda game, wo-din ma si araŋ fafagu araŋ ma ne Irkoy wali no. Zama hayey din kulu ga hin ga te kotta ra. Kala day araŋ ma misa gaaru Alkur'aana nda hadiisi ga. Da Alkur'aana nga nda annabi hadiisey, nga nda bora goyey go care banda, kulu a ga hin ga te Irkoy do no bora duw'a. Amma da manci yaadin no, za ni na bora laasaabu, ni ga di kaŋ a si Alkuraana banda, da ni na laasaabu, ni ga di kaŋ a si annabi hadiisey banda, to, kulu noodin, wo-din ma si ni sambu, ni ma ne boro hanno no. Hã'a, wo-din a ga hin ga duw'a seytaani do haray. Zama seytaani no ga borey gaakasinay nga nd'ey ma goy, kotta ma du ga te. Irkoy mo ma fondo te a ra. Kaŋ i ga ne, Irkoy subhanahu wa ta'ala baayo ra no hay kulu ga te. Iri ma fayanka wo-din game. Hay fooyaŋ go no, da ni ga ba ni ga a gaayi, amma ba kaŋ a si kaanu ni se, ni go ga di a go ga te, da ni ga ba ni ga a gaayi, amma ni si a gaayi, a ga te. Amma a teeyaŋo si kaanu ni se. To, yaadin no, kotta Irkoy no ga fondo no a ma te, da Irkoy mana ba a si te. Amma ba Irkoy naŋ a te, ba Irkoy naŋ a te, kulu a si kaanu Irkoy se, zama ce fattaray no. Sanda dandi ma ne, boro ma kande ni hari ka gisi, zanka fo ma ka, a go ga haro din sambu ka mun. Ni go ga di a, za a mana munyaŋo te, ni ga hin ka gaayi me. Kulu ni ma fe nd'a kala a ma mun, a ka gar ni ga a kar a se. Munyaŋo si kaanu ni se, munyaŋo ni kutu no. Da ni ba ni ga a gaayi, amma ni ma fe nd'a kala a ma te. To, yaadin no. To, boro fooyaŋ, da bora ga ba ka te haŋ kaŋ ga a halaci din, kaŋ Irkoy ga bakar a se, Irkoy ga a gaayi. Boroyaŋ mo, Irkoy ga ba nga m'i gurzugay, wala Irkoy subhanahu wa ta'ala mana i batu. Nga se, d'i ga ba ka kaŋ meeri ra, Irkoy ga hin ka ni gaayi, amma a ga fe d'ey. A ka gar ba ka fe da a te din. Manci a kaanu a se, se no a fe da a te. Hã'a, a si kaanu a se. Nga se, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri kayandi fondo kayanta boŋ, Irkoy ma iri batu ka ka meeray ga. Zama da manci Irkoy no na ni no fondo, ni si hin ka gomni goy. Da manci Irkoy ka ni batu, ni si hin ka ni boŋ gaayi meeray ga. To, insha Allah, mawduwo kaŋ boŋ iri ga salaŋ ka ci lalabey kaŋ alsilaamataray cabe, da boro ga ŋwa boro ma te. Wala da boro ga hari haŋ, lalabey kaŋ boro ga te, kaŋ ga naŋ ni ŋwaaro din, a ga te alsilaamataray ŋwaari, ni haŋyaŋo ga te alsilaamataray haŋyaŋ. Zama iri ga bay Annabi sallallahu alayhi wasallam, a mana hay kulu naŋ kala day a cabe iri se a ra bayray mate kaŋ i ga te. Yaadin ga alsilaamataray wo addiini no kaŋ kubay. Nga se, a go lalabey ra, alfaga kaŋ se i ga ne Abdullahi ibn Abbas, Ali ibn Abi Talib no. Sanno kaŋ gonda gaabi Ali ibn Abi Talib sanni no. A ne, nin kulu kaŋ ni si ŋwa kala day da ni haray. Ni si hari haŋ kala day da ni jaw. Da ni ga ŋwa mo, ŋwaaro kaŋ ni ga ŋwa din, ni ga a kaama ma boori. Yaadin no, ni si ŋwa ka daaru. Ni go ga ŋwa, ni go ga ŋwa, ŋwaaro ga kaanu ni se, ni ma fe nd'a. Sannan ni ma si ŋwa kala a ma to nangu kaŋ ŋwaaro ni si ba ma di a ga no ni ga tun. A'a. Nga ka ci waati kulu kaŋ ni ma kaŋ ni du haŋ kaŋ ga wasa ni se, ni si ne ni ma ŋwa kala ni laamu ma fun ŋwaaro ga. Nga ka ci, da boro go ga ŋwa, da boro go ga ŋwa, da ni ma kaŋ a wasa ni se, ba ni laamu mana fun ŋwaaro ga, ma gaayi noodin. Nga ka ci sannan ni ma si ŋwa ka daaru. Yaadin no, waati kaŋ bora ga ba ka koy kani, kulu a ma koy salangey boŋ, a ma koy bundey boŋ, ka di hala nga ga du kwaara banda. A ma si kani kwaara banda, a go ga maata nga ga, a ma si kani nd'a. To, a ne boro kulu kaŋ ga wo-ne yaŋ kur, kulu wo-ne yaŋ ga wasa boro se lokotor. Sanda a gonda gaabi jante ma boro di. To, Alkuraana ra Irkoy subhanahu wa ta'ala cabe borey ma ŋwa. Da Irkoy na ni no anneema, ni ma ŋwa. Ni ma ni jama ŋwaayandi. Boro kaŋ ni ga gaayi, ni m'i ŋwaayandi. Ma si ni boŋ wi haray, ma si ni faamiyo wi haray. Boro kaŋ nin no ga a ŋwaayandi, ma si a wi haray. Amma boro ma si haddi daaru. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne: "Wa kulu washrabu wa la tusrifu, inna Allaha la yuhibbul musrifin." Araŋ ma ŋwa, araŋ ma haŋ, amma araŋ ma si haddi daaru. Boro ma si ŋwaaro te kala a ma hasara. Boro ma si ta ni kwaara haro kala i go ga hasara. A'a. Ni ma borey ŋwaayandi haŋ kaŋ ga wasa i se, i ga kungu, a si hasara mo. Da i ga hina, i ma hin wo kaŋ ga borey gaayi, borey ga kungu, a si cindi ka hasara. Ni kwaara haro, borey ma ka ga ngey muraadey deedandi. Hari anneema no kaŋ Irkoy na borey no. Irkoy mana ne ma hasara. Yaadin ga, ba hari kayna fo no ni ka, ni ma gurjay a ma te nafa wane. A ma si te ni ma haro ka ka soobay ka mun, nga wo yaadin ga a mana te nafa kulu. Battuyaŋo kaŋ Irkoy na haro battu, da kaŋ Irkoy na ni no fondo, ni ga hin ka haro din may. Irkoy na ni no hari, boro yaŋ sinda hari kaŋ i ga haŋ. Boro yaŋ kwaara sinda pompi, boro yaŋ kwaara sinda day. Ni wo Irkoy na ni no, to, haro din a ma ka gar ba kayna fo no, ni ma gurjay a ma te nafa wane. Yaadin no ŋwaaro din. Ŋwaari kaŋ Irkoy subhanahu wa taala na boro no, battuyaŋ marje no Irkoy te a se. Sohõ da ŋwaari no kaŋ i ga daŋ kusu ra ka hina. Taabi marje no i te a ga. Battuyaŋ marje no Irkoy te ɲaŋo se bumbo. Ŋwaaro din ɲaŋo, da mo no mo ɲaŋo din, da dunguri no dunguro ɲaŋo. Da hay kulu kaŋ no day ŋwaari no kaŋ day laabo no ga a hay. Ni di battuyaŋ marje no Irkoy te a se hala a ka ga te ŋwaari. Goy marje no i taabi a banda hala a ka ga te ŋwaari. Nooro kaŋ ni day nd'a, guna nooro din nangu kaŋ a go ga fun. Irkoy no na ni no fondo kaŋ ni du nooro din. Yaadin ga, ŋwaaro din, anneema no, ma haggoy nd'a. Ma soobay ka ŋwaaro hasara. Kala ni ma ka ka mo mun, ni ma ka ka hayni mun, ni ma ka ka dunguri mun, ni ma ka ka ŋwaari yaŋ mun, kaŋ ngey wo ma koy day yaadin, i sinda nafa kulu. A ka gar Irkoy na batu no ka ne borey ma nafa nd'a. Ni di, da ni wo ni to kaŋ ni ga kungu kala a ga cindi ni se. Ni di, ma si a mun. Ma no boro yaŋ se kaŋ ga a ŋwa, ni ma du sufuray, ngey mo ma nafa. Nga no, yaadin ga, boro ma ŋwa, boro ma haŋ, boro ma bankaaray, amma ma si haddi daaru. Ma si haddi daaru. Zama manci hunkuna ni gonda fondo kaŋ ga du ŋwaari, ni gonda fondo kaŋ ga du hari, nga no ga cabe kaŋ a ga duumi. Saafo da boro mana haggoy nd'a, a ga to nangu kaŋ ni si hina. Ni si hin ka du a, kala ni ma ne, waato ya no ay ga du, waato ŋwaari ya-cine no iri ga ŋwa, da manti kaŋ sohõ kaŋ sanday ka. To, waato din kaŋ a ka, ni mana haggoy nd'a no me. Ni di. To, nga no Irkoy subhanahu wa ta'ala ne. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, huwa alladhi ja'ala lakumul arda zalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, Irkoy no na laabo daŋ araŋ se, haŋ kaŋ i na gooji araŋ se. Araŋ ga naaru a ra ka arzaka ceeci, araŋ ga goy a boŋ ka arzaka ceeci, araŋ ga barbar a boŋ ka arzaka ceeci. Famshu fi manakibiha. Wo-din se araŋ ma dira laabo wane kambey ra ka Irkoy arzaka ceeci. Wa kulu min rizqihi, araŋ ma ŋwa Irkoy arzaka. Wa ilayhi nushur, Irkoy do no tunando ga koy. Nga se, arzaka din ni ma bay kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala anneema no kaŋ a ga hanne ka ni hã nd'a. Yaadin ga ma haggoy nd'a, ma beerandi. Ma si cabe kaŋ a manti hay kulu, zama da manti ŋwaari, ni mo ni manti hay kulu. Boro da ni canta hawyaŋ, nin da ni bankaaray hanno daŋyaŋ, da ni te zaari hinka ni mana ŋwa, ba i na ni cabe bankaara din, ni si gaaru a ga. To nga no, haŋ kaŋ nga no Irkoy te sababo kaŋ go ga ni baafuna bumbo te. Kulu ni wo ni si a guna hay fo. Kala day da ni jaŋa no ni ga ne, doŋ da ni bay ya no ni ga te wala? Guna hari, mate kaŋ hari gonda anneema nd'a. Da Irkoy na hari gaayi boro se, saaji ra wala nangu fo, sohõ din da boro ga bu. Guna borey kaŋ yaŋ i si ga du hari kaŋ ga wasa i se. I si ga du hari kaŋ ga ɲumay. I si ga du hari kaŋ ga haŋ. Waana-waana kwaaro ra. Kulu boro wo ni du a, ni go ga yadda i go ga hasara, i ga mun day no, i ga hasara, i ga mun day no. Ni di, wo-din yaŋ mana te. Boro ma ŋwa, boro ma haŋ, amma boro ma si haddi daaru. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri fahamandi. To, ŋwaari wala lalabay, da boro ga ba ma ŋwa lalabay. I jina lalabay ra, nga ka ci an yastatiba ta'amahu wa sharabahu bi an ya'uddahuma min al-halali at-tayyibi al-khali min shawa'ibi al-harami wa shubahi. Boro ma gurjay ŋwaaro kaŋ ni ga ŋwa din ma te halal. Ŋwaaro kaŋ ni ga daŋ ni meyo ra, a ma te halal no. Haro kaŋ ni ga haŋ, a ma te halal no. A ma si te harram, a ma si te ziibi fo. Zama harram, waati kaŋ ni ga a ŋwa, a ga ni dorandi ni addiina do haray, a ga ni bina hasara kaŋ ni bina si hin ka kay cimi ga. Ni di, a ga hin ka ba zaŋay yaŋ te boro se. Nga se boro ma ni ŋwaaro soola. Wo kaŋ ni ga daŋ ni gunda ra ma ni nafa din, a ma te halal no. Alhaali kaŋ ga koonu min shawaa'ibil haraami, ka fun harram ɲaamiyaŋ haray ra, da ɲaami-ɲaamiyaŋey haŋ kaŋ ni si a harramtara da halaltara ka care ra, wo-din ra ma si ŋwaari samba a ra ka ŋwa. Ifo se? Irkoy subhanahu wa ta'ala sanno se, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, ya ayyuhal ladhina amanu, kulu min tayyibati ma razaqnakum. He araŋ kaŋ yaŋ cimandi, araŋ ma ŋwa hari halalantey ra, kaŋ yaŋ iri na araŋ arzakandi, araŋ ma ŋwa wo-din. Wo-din no ga araŋ nafa. Wo-din no ga boro bina hananandi. Wo-din no ga naŋ Irkoy ga ne nga kaanu boro se. Wo-din no ga naŋ da ni na Irkoy ŋwaaray, Irkoy ga jaabi ni se da waasi. Ni di. Wat-tayyibu huwa al-halalu alladhi laysa bi mustaqdharin wala mustakhbasin. Da i ne at-tayyib, arzaka do haray, nga ka ci wo kaŋ halal no, kaŋ manci wo kaŋ ra ziibi go, jaasay fo kulu si a ra. To, nga no, jina, ŋwaaro kaŋ ni ga ŋwa, da haro kaŋ ni ga haŋ din, ni gurjay, ma ni kookari kulu daŋ kaŋ ga naŋ a ma te halal no. A ma te halal. Ihinkanta, an yanwiya bi aklihi wa shurbihi at-taqwiyata ala ibadati Allahi ta'ala, li yusaba ala ma akalahu aw sharibahu, fal mubahu yasiru bi husni an-niyya ta'atan yusabu alayha al-muslim. Ŋwaaro kaŋ ni go ga ŋwa da haro kaŋ ni go ga haŋ, ni ma anniya nda ŋwaaro nda haŋyaŋo kaŋ ni ga ba no ni ma du gaabi. Ni ma ŋwa ka du gaabi, ni ma haŋ ka du gaabi kaŋ ga Irkoy gana. Ifo sabbay se? Kaŋ ga naŋ, waato kulu kaŋ anniya wane no ni go ga ŋwa nd'a, ni go ga anniya no, way, ŋwaaro kaŋ ni go ga te, ni ga ba day no ni ma du gaabi kaŋ ga du ka Irkoy ganayaŋey te. Haro kaŋ ni go ga haŋ, ni ga ba no ni ma du gaabi kaŋ ga du ka Irkoy ganayaŋey te. To, wo-din, doŋ da boro ŋwa wo, boro sinda sufuray kulu. Da boro haŋ, boro sinda sufuray kulu. Amma da anniya wo-din no ni go ga ŋwa nd'a, da anniya wo-din no ni go ga haŋ nd'a, kulu haŋyaŋ kulu sufuray no ni se, ŋwaayaŋ kulu sufuray no ni se. Zama guna jirbi, boro ma jirbi day fallanko. Da boro jirbi day ya-cine ni fulanzamyaŋ se kaŋ manci nda hay fo, ni sinda a ra sufuray. Da manci mo waajibi fo ga no ni haw ka jirbi ka fe nd'a, sannan ni ga bay kaŋ da ni jirbi waajibi filaana, jingaro ni si tun ka te. Ni ga bay, kulu ni mana hin suuru ka jingar jina, ni koy ka jirbi, ni ga bay mo da ni jirbi ni si tun. To, wo-din wo ga i ga ne taali go a ra. Amma da jirbi kwaarayzo day no wo, taali si a ra, da manci waajibi fo no ni haw ka naŋ nd'a. Amma waato kulu kaŋ ni koy ka jirbi no, kaŋ ga naŋ ni ma du ka tun cino ra, sannan ni ma jirbi ni hinay kaŋ ga naŋ ni ma tun cino ra ka naafila. Wala jirbo kaŋ ni go ga ma, kaŋ go ga ni ganji cawyaŋ, ni ga ba ni ma jirbi kayna, jirbo din ma waasu ka fun, kaŋ ga naŋ ni ma du ka hin ka Alkuraana caw, kaŋ ga naŋ ni ma du ka hin ka Irkoy zikiri. To, ni di, ŋwaari wo doŋ, da boro ŋwa, doŋ asulo a sinda sufuray. Amma da ni anniya no kaŋ ga naŋ ni ma du gaabi ka Irkoy gana, ni gonda sufuray. To, yaadin no jirbi mo. Da ni jirbi ya-cine jirbi kwaarayzo, doŋ ni sinda sufuray. Amma da ni daŋ anniya, ni ma jirbi ka du kaŋ ga naŋ ni ma du alfazaro jama, ka jingar jama. Wala kaŋ ga naŋ ni ma tun cino ra ka naafila. Wala kaŋ ga naŋ ni ma du courage kaŋ ga du ka Irkoy ganayaŋ fo te. Anniya no a kaŋ ni jirbi nda, kulu ni gonda sufuray no jirbo din ma ga. Nga se no a ne, fal mubahu yasiru bi husni niyya ta'atan yusabu alayha al muslim. Haŋ kaŋ mubaha no, hadday no kaŋ i na halalandi. I si ne ni m'a te doole, da ni n'a te mo ni sinda sufuray fo. To, waati kulu kaŋ anniya hanno no ni n'a te nd'a, ni n'a te no kaŋ ga naŋ ni ma du ka Irkoy ganayaŋ fo te. To, kulu wo-din ga ni gonda sufuray no a ra. Ihinzanta, an yagsila yadayhi qabla al-akli in kana bihima adhan, aw lam yata'akkad min nazafatihima. Ihinzanta ka ci, boro ma ni kambey ɲun da ni ga ba ma ŋwa, waati kaŋ ziibi go i ga. Ma si ka ni go ga di ziibi ni kambey ga, ni ma koy ŋwa nd'a. Zama wo-din ya ni bumbo no na dooro sambu ka daŋ ni gunda ra. Yaadin ga, waati kulu kaŋ ni kambey ziibi go i ga, to, lalabo kaŋ alsilaamataray yaamar nd'a ka ci, ni ma ni kambey ɲun jina, ni ma du ka ŋwa. Wala binde, ni si ziibi fo bay a ga bo, amma ni bina ra ni si ga gaabandi kaŋ ni kambey ga hanan. To, kulu wo-din ga mo, ni ma ni kambey ɲun ga ni ma du ka ŋwa. Amma waati kulu kaŋ ni alwala wala ni ɲumay wala alhaali fo te kaŋ ni ga bay kaŋ ni kambey wo ga hanan no, to, ni ga ŋwa day no yaadin. I si ne doole, ba ni ga hakiikandi kaŋ ni kambey ga hanan, doole kala ni ma ni kambey tayandi kaŋ boro fooyaŋ ga ne, manti alsilaamataray ka ne, ni kambey ma hanan day ka ci muraado. Itaacanta, an yada'a ta'amahu ala sufratin fawqa al-ardi la ala al-ma'ida, idh hadha aqrabu ila at-tawadu' wa liqawli Anas radiyallahu anhu, ma akala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala khiwanin wala fi sakhraja. Itaacanta, lalabuyaŋ taacanta kaŋ alsilaamataray ga yaamar, i ga ba boro ŋwaaro ni m'a daŋ jinay ra, wala ni m'a daŋ faranti ra, ma goro laabo boŋ ka ŋwa. Wo-din no i ga ba. Kaŋ manci ni ma goro, ni ma ŋwaaro dake taabul boŋ ka ŋwa. Zama wo-din no ga maanu ka koy gandiye-gandiyaŋ ga Irkoy se. Ifo sabbay se? Anas sanno se kaŋ Anas ibn Malik ne, Annabi mana bay ka ŋwa taabul boŋ ce fo, wala fi sakhraja, yaadin no assiette, ikayna din, Annabi mana bay ka ŋwa i ra. To, Wo yaŋ, da boro ga hin ga te alhaalo kaŋ annabi te, a ga boori day no. Amma za day kaŋ wane yaŋ wo manti Irkoy ganayaŋ no. Kaŋ annabi mana ŋwa taabul boŋ yaŋo. Boro ma ŋwa taabul boŋ, wala ni ma jaŋ ka ŋwa a boŋ yaŋo, manti Irkoy ganayaŋ no. Kaŋ annabi mana ŋwa assiette ra, boro ma te yaŋo, wala ni ma jaŋ ka te yaŋo, manti Irkoy ganayaŋ no. Nga se, hari ra kaŋ ibaada no, Irkoy ganayaŋ no, wo-din ra no i ga ne doole kala ni ma te annabi wana. Ni sinda fondo kaŋ ga te haŋ kaŋ annabi mana te. Amma boro ma ŋwa taabul boŋ, ŋwaari hari, taabul, wala bine kawra, wala hay fo, i si ne kala da annabi na te no ni ga a te. Amma da ni ne ni ma danda nda annabi, boro kulu si ni yankar. I ga di kaŋ a ga boori, boro ma danda nda annabi, ni ma te annabi wana dumo, a ga boori. Amma manti ibaada no kaŋ i ga ne ni sinda fondo kaŋ ga annabi wana taŋ. Hay kulu kaŋ manti Irkoy ganayaŋ no, ni ma guna day wo kaŋ ga dogon ni se, wala wo kaŋ ga kaanu ni se a ra, ni ma te wo-din. I si ne kala da annabi na haya te, zama manti ibaada no. Ibaada ra kay, ni sinda fondo kaŋ ga te hay kulu kaŋ annabi mana te. Amma hay kulu kaŋ manti ibaada no, i si ne kala da annabi na haya te no ni ga te. I si ne kala da annabi na doona haŋ no ni ga doona haŋ. I si ne kala da annabi ŋwa da kawra no ni ga ŋwa da kawra. I si ne kala da annabi ŋwa taabul boŋ no ni ga ŋwa taabul boŋ. Amma sanda hay kulu kaŋ annabi wo no a no, da ni na te a ga boori. Da ni danda nda annabi a ga boori. Koyne i ga di kaŋ wo-din sanda a go gande gande yaŋ ra. Sakhraja, nga ka ci assiette kayney din. Lalabi yaŋ guwanta, nga ka ci أن يجلس متواضعا بأن يجثو على ركبتيه ويجلس على ظهر قدميه أو ينصب رجله اليمنى ويجلس على اليسرى. Lalabi yaŋ guwanta ŋwaari ra kaŋ alsilaamataray na borey yaamar, nga ka ci boro ma goro ni ga sambu. Ni ga sambu ni kangey boŋ, ni ma ni ce taamey beeney din daaru laabo boŋ, ni ma goro i boŋ banda. Sanda yaadin ga, ni ce taamey gandey, beeney wo no ni ga daaru laabo boŋ. Hari banda kaŋ ni go ga sambu ni kangey boŋ, ni m'i daaru, ni ma goro i boŋ. To, i go ga daaru laabo boŋ. Boro ma te wo-din, nga no i ga ba. Zama sanda wo-din no ga cabe kaŋ ni go gande ganda ka Irkoy beerandi. Irkoy arzaka kaŋ a na ni no, ni go ga a beerandi ka ŋwa nda beerandiyaŋ. Wala binde, ni ma ni kambe wo ca sinji, ni ma ni kambe ŋwaari ca sinji, ni ma goro ni kambe wo ca boŋ. Sannan ni ma ni kambe wo ca daaru laabo boŋ, ni ma goro a boŋ, ni ma ni kambe ŋwaari ca sinji ya-cine. Sanda mate kaŋ alfaga go ga te wo day, a ma, awa yaadin, aha, ya-cine. Nga no yaadin. Wala binde boro ma te yaadin. Ifo sabbay se, Annabi sallallahu alayhi wasallam, yaadin no a ga goro nda. Goray hinka din dumo no Annabi ga te. ولقوله عليه الصلاة والسلام, da Annabi sanno se kaŋ Annabi ne, لا آكل متكئا، إنما أنا عبد، آكل كما يأكل العبد، وأجلس كما يجلس العبد. Annabi ne nga wo nga si ŋwa, nga go ga jeeri hay fo ga. Sanda boro ma goro ni ma ni cey koli. Mate kaŋ i ga ne alfagey gora din. Mate kaŋ alfaga go ga te wo. I ne a go a ra, Annabi ne nga si wo-din dumo te ka ŋwa. Yaadin no, boro ma goro ka jeeri hay fo ga, ni go ga ŋwa, ni go ga jeeri hay fo ga ya wo. Annabi ne nga si wo-din dumo te. Wala boro ma ŋwa ni kamba go ga sinji, ni kamba fa go ga sinji laabo boŋ, ni go ga jeeri ni kamba boŋ. Nga no, wala ni ma goro hay fo ba ni boŋ, seeze ba ni boŋ, wala hay fo ba ni boŋ ka ŋwa. Annabi ne nga si wo-din yaŋ te. To, gorayey din dumey, boro ma goro ga ce koli, wala ni ma goro ni go ga jeeri hay fo ga ni go ga ŋwa, wala ni kambe fa go ga sinji ni go ga ŋwa. Zama way wo-din ga boro ga ŋwa ka daaru ni mana bay sabbay se. Amma waati kulu kaŋ boro te gorayey din dumey kaŋ i ne Annabi ga te, kulu ni si hin ka ŋwa ka daaru, zama ni si ga jeeri hay fo ga. To, amma Annabi ne, sanda boro ma goro hay fo ba ni boŋ ka te sanda boro wo, boro manci tama, nga wo tama no, nga ga goro no mate kaŋ tama ga goro. Annabi ne, لا آكل متكئا, nga si ŋwa, nga go ga jeeri hay fo ga. Imma nga go ga hanga zooru wala nga go ga jeeri hay fo ga. إنما أنا عبد, nga wo tama no, آكل كما يأكل العبد, nga ga ŋwa mate kaŋ tama ga ŋwa. وأجلس كما يجلس العبد, nga ga goro mo no mate kaŋ tama ga goro. Tama da a ga nga bonkoono jine mate kaŋ a goro, yaadin no nga ga goro nd'a. Amma Annabi mana ne, sanda boro ma goro hay fo ba ni boŋ ka ŋwa. Annabi mana ne borey se i ma si a te. Nga no a ne i si a te. Nga no a ne i si a te. Yaadin ga nga se no ni ga di boro boobo kulu, i ga baka jarandi da ŋwaari wo ka kulu a boŋ day i goro. Sanda tangar day no i ga daaru i ma goro a boŋ yaadin. I si goro hay fo baana boŋ, i si goro ka jeeri seeze boŋ, i si ya. Annabi ne nga wo nga si wo-din te. Amma ala ayyati haali, wo kaŋ i ga boona nd'ey se, kaŋ ga naŋ wo-din ga way, ni ga ŋwa ka daaru ni mana bay. Kaŋ Annabi si ba nga ma ŋwa ka daaru se. Koyne mo, boro ma cabe gande yaŋ Irkoy arzaka do ma ga. Iddanta, an yarda bil mawjudi min at-ta'am, wa an la ya'ibahu, wa in ajabahu akala, wa in lam yujibhu taraka. Lalabiyaŋ iddanta kaŋ alsilaamataray cabe ŋwaari ga boro ma te, nga ka ci boro ma yadda nda ŋwaaro kaŋ ni du, ŋwaaro kaŋ go no, kaŋ i te ni kwaara, ni ma yadda nd'a. Ni ma si ŋwaaro leebandi, ka ne a mana te. Ŋwaaro wo mana te, araŋ hiniyaŋo mana te, ni sohõ ay ga ŋwaaro leebandi, hã'a. Da a kaanu ni se ni ma ŋwa, da a mana kaanu ni se ma feeda. Abu Hurayra wane hadiisa se, Irkoy ma yadda a ga, a ne, ma aaba Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ta'aman qat. Annabi mana bay ka ŋwaari kulu yankar ce fo, a mana ŋwaari kulu leebandi ce fo. Ka ne ŋwaaro mana boori, ŋwaaro mana te. A'a. In ishtahahu akala, wa in karihahu taraka. Da ŋwaaro kaanu Annabi se, Annabi ga ŋwa. Da Annabi korna a ga feeda no, a si kay ka ne nga ma salaŋ ka ne a mana te, wala nga ŋwaaro haw ka. Annabi si te yaadin. Waani-waani boro fooyaŋ kaŋ i si ba foy jinay hanno no, da ŋwaaro mana te mo, i ma ne a mana te. Wala waati kulu bora a go ga ŋwaaro te, ŋwaaro go ga te, han folloŋ hatta yaŋ ma du a day, deeni no a kaŋ si ban. To, yaadin ga fanna day kaŋ i na ŋwaaro te, ma si ŋwaaro leebandi. Da a kaanu ni se ma ŋwa, da a si kaanu ni se ma feeda. Yaadin ga ni ma ne, waati kulu ni wo ŋwaaro mana te, ŋwaaro mana kaanu, ŋwaaro hiniyaŋo ya-cine, ŋwaaro mana nin. A'a. Wo-din si alsilaamataray lalabo ra. Irkoy subhanahu wa taala ma iri batu. Iyyanta, an ya'kula ma'a ghayrihi min dayfin aw ahlin aw waladin aw khadimin. Lalabiyaŋ iyyanta i ga ba, da boro ga ŋwa, ni ma gurjay ka du hangasin kaŋ ni nda a ga ŋwa, ma si ŋwa ni hinne. Da yaw no ni ga du kaŋ ni nda a ga ŋwa, wala binde ni nda ni kwaara borey no ga ŋwa, ni nda ni wayborey bumbey no ga ŋwa, wala ni nda ni izey no ma ŋwa. A ga bisa boro hinne ma ŋwa. A ga bisa boro hinne ma ŋwa. Wala binde ni goyzo bumbo kaŋ go ni kwaara, ni nda a ma ŋwa. A ga bisa boro hinne ma ŋwa. Amma boro hinne ma ŋwaayaŋo ga halal bo. Amma wo-ne yaŋ no bisa. Annabi sanno se kaŋ Annabi ne, ijtami'u ala ta'amikum yubarak lakum fih. Araŋ ma margan ka ŋwa araŋ ŋwaaro boŋ. Wo-din no ga naŋ i ma albarka daŋ araŋ se a ra ka bisa boro folloŋ ma ŋwa. To, yaadin ga, nga se no i ga ba ŋwaari ra boro ma du hangasin. Ni di Annabi Ibrahim yaŋ, ngey wo, Annabi Ibrahim, da i na ŋwaari te, a hinne si hin ka ŋwa, kala a ma tun ka windi ka di nangu kaŋ nga ga du yaw, kaŋ nga nda a ma ŋwa, kaŋ a ga ba yaw se. To, Alkur'aana mo no cabe kaŋ a sinda taali, an ta'kulu jami'an aw ashtata. Taali si no araŋ ma ŋwa jama care ra, wala araŋ ma fay-fay ka ŋwa, taali si a ra. Taali si a ra, amma hadiisa go ga cabe no kaŋ boro ma ŋwa caley, sanda borey ma margan ka ŋwa, a ga te albarka ka bisa boro hinne ma ŋwa. Yaadin no a go i ra an yabda'ahu bi bismillah. Da boro ga sintin ka ŋwa, ni ma ŋwaaro sintin nda bismillah. Amma waati kaŋ boro ga ba ka salaŋ jama se alsilaamataray sanni, noodin ni ga ne, bismillahir rahmanir rahim. Waati kaŋ ni ga ba ka Alkur'aana sorro caw, boŋo ga ni ga ne, bismillahir rahmanir rahim. Waati kaŋ ni ga leetar hantum boro fo se, ni ga ne a ra, bismillahir rahmanir rahim. To, amma wo yaŋ banda, sanda hayey kulu kaŋ cindi kaŋ ra i ga ne boro ma Irkoy maa ci, bismillaho ga day no ni ga kay. Ni si tonton arrahmanir rahim. Waati din, afooyaŋ go no kaŋ bismillaho banda Annabi cabe, boro ma gaarari fo tonton bismillaho ga. Sanda mate kaŋ da boro ga furo douche ra, boro ga ne, bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubsi wal khaba'is. To, nin go bismillaho ciyaŋo banda, ni ci hay fo mo koyne kaŋ go banda. Da sanda mate kaŋ da boro din waybora ga kani, ni ga ne, bismillah, Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. To, ni bismillaho banda hay fo ka. To, hay fo mo go no kaŋ bismillaho day no ni ga ci. A go i ra ŋwaari ga. Ni ma ne bismillah ka du ka ŋwa. Ifo se? Annabi sanno se kaŋ Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam, Idha akala ahadukum falyadhkur ismallahi ta'ala. Fa in nasiya an yadhkura ismallahi ta'ala fi awwalihi falyaqul bismillahi awwalahu wa akhira. Annabi sanno se kaŋ Annabi ne, waati kaŋ araŋ fo-fo ga ŋwa, to, a ma Irkoy maayo filla, a ma ne bismillah. Irkoy maayo no ay go ga sintin nd'a. Wala ay sintin da Irkoy maayo. Da bora dinya ŋwaaro sintina ga, a ma ne bismillah, to, kala a koy jine, a go ga ŋwa, a koy fo nga kaŋ nga mana ne bismillah, to, a ma ne bismillahi awwalahu wa akhirahu. Ay sintin da Irkoy maayo ŋwaaro sintina nda ŋwaaro kokora kulu ga. Yaadin ga, a go ŋwaari wane lalabey ra, ni ma ne bismillahi sintina ka du ka ŋwa. Yaadin no a go lalabey ra, an yakhtimahu bihamdillahi ta'ala. Da boro ŋwa ka ban, ma si dinya, ni ma ne alhamdulillah. Ni ma Irkoy saabu ŋwaaro banda, kaŋ nin no fondo ni ŋwa. Boro yaŋ haray go i ga, i mana du haŋ kaŋ ga ŋwa. Boro yaŋ gonda haŋ kaŋ ga ŋwa, amma i si hin ka ŋwa. Ni di? A ka gar a ga hin ka te ŋwaaro din ga, ŋwaarey dumey kaŋ ni ŋwa, wala hayey dumey kaŋ go ŋwaaro ra kaŋ ni ŋwa. Boro yaŋ go no i gonda hina, amma zaŋay se i ne i ma si hayey din ŋwa. Nin wo Irkoy nin no fondo, zaŋay kulu si no kaŋ ga ni ganji ni ma hayey din ŋwa. Ni du mo hina kaŋ ga ŋwa, ni ŋwa ni kungu mo, ni na hari hanno yeesi. Yaadin ga, ni ma Irkoy saabu kaŋ nin no wo-din. Ni di? Ifo se? Annabi sanno se kaŋ Annabi ne sallallahu alayhi wa sallam, man akala ta'aman wa qala alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghayri hawlin minni wala quwwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Annabi sanno se kaŋ Annabi ne, boro kulu kaŋ na ŋwaari ŋwa, nga no ŋwaaro ŋwaayaŋo banda, bora na sanno wo ci, bora ne, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghayri hawlin minni wala quwwa. Ay na Irkoy saabu kaŋ n'ay ŋwaayandi nda ŋwaaro wo, a n'ay arzakandi nd'a, kaŋ manci nd'ay dabari fo, manci nd'ay gaabi fo. Ŋwaari banda da boro na wo-ne ci, Annabi ne i ga yaafa boro se, boro zunubey kaŋ boro jilmandi da wo kaŋ boro kokorandi. Ni di wala? To, yaadin ga, waati kaŋ boro ŋwa ka ban, ni ma Irkoy saabu. Ba day ni si waani wo kaŋ ga dake a ga, ni ma ne day, alhamdulillah. Wala ni ma ci zarma sanni, ay na Irkoy saabu kaŋ n'ay ŋwaayandi nda ŋwaaro wo, a n'ay arzakandi nd'a kaŋ manci nd'ay dabari, kaŋ manci nd'ay gaabi. Hakiikatan mo yaadin no. Ba ni fatawci ka duw'a no, Irkoy day no ka ba se no ni duw'a. Zama boro boobo na goyo din dumo te, i mana du hay kulu. Da ni goy ka duw'a no, Irkoy day no ba se no ni duw'a. Boro yaŋ na goyo din te, i mana duw'a. Oho, da ni di kaŋ ni koy ka dumi no ka far ka duw'a, boro yaŋ far i mana du hay kulu. Da ni di way faadi no ni feeri ni duw'a, boro yaŋ na faadi feeri i mana du hay kulu. Nga se Irkoy day ka ni no nd'a. Oho. Nga se no i ne, sanda sabab day no boro wo ga di. Amma boro ma du sababo ga din, Irkoy no ga ti. Nga se ba day ni di ni du fahamay fo kaŋ ni ga du da arzaka, wala ni waani fatawci fo kaŋ ni ga te ka du arzaka, ma si samba kaŋ ni waani wo no go ga ni no nd'a. A'a. Zama hay kulu kaŋ ni go ga te, boro yaŋ go ga te fatawci ra, i si ga du hay kulu. Nga no. Wo-din se no, za waati kaŋ Karuna, waato kaŋ a borey soobay ka kayfi nda arzaka, i ceeci ngey ma waazu, ka ne a ma si di arzako kaŋ a du. A ma ŋwa kay, a ma bankaaray, amma a ma si dinya alaahara mo. I soobay ka waazu. Kulu a ne, innama utituhu ala ilmin indi. Way, nga bayra kaŋ go nga do, fatawci waani yaŋo se no nga du a me, manci hay fo no. Awa, nga ga waani no. Nga se ni ka gar boro fooyaŋ kaŋ se i mana faham se, da i di boro kaŋ go ga ceeci a mana du, kulu ngey wo do a si waani ceeci no. Ni di, wiiza hay kulu kaŋ ni go ga te ka du arzaka, boro yaŋ na te i mana du. Ni di wala? Irkoy subhanahu wa taala ma ni fahamandi. Koyne mo lokaci day no. A ga hin ga te lokaci fo ni go ga sababu fo te, ni go ga du a ga. Lokaci ka kaŋ ba ni na haya din te, ni si du hay fo a ga. Nga no, yaadin ga Irkoy day no. Ça dépend de lokaco kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ga ni no nd'a, da sababo kaŋ ga a koddor ni ga te ka du a. Zama sababu no. Ba day Irkoy koddor ni ga du arzaka, da ni mana sababu di kaŋ ga naŋ ni ma du a, a si hin ka te me. Yaadin ga sababu no boro ga di. Wo-din se i ga ne tawakkul. Boro ma di sababu, hino ni ma wakkal Irkoy ga. Haŋ kaŋ ga naŋ ni ma du arzaka, ni ma a te da a ga halal. Amma ni ma wakkal Irkoy ga ka bay kaŋ manci haya din kaŋ ni te no ga ni no. A'a. Manci faado kaŋ ni feeri no ga ni no. Manci ni ca kaŋ ni arzaka, ni nooru ca kaŋ ni go ga fatawci nd'a, manci nga no ga ni no. Manci ni faro daŋyaŋo no ga ni no. A'a. Sababu day no ni wo go ga di. Amma Irkoy no, da a ba a ga ni no, da a ba a si ni no. Yaadin no a go lalabey ra, an ya'kula bi salasati asabi' min yadihi al-yumna. I ga ba bora ma ŋwa da kambayze hinza a kambe ŋwaaro ga. Sanda i si ba boro ma ni kambayzey daŋ, ni kambayzey kulu daŋ ni meyo ra. Wa an yusaggira al-luqmata wa yujida al-madga. Yaadin no, looma kaŋ ni ga ka din, ni ma ka looma kayna-kayna. Kaamuyaŋo mo, ni m'a boryandi, ni ma ŋwaaro kaama ma boori. Wo-din no ga naŋ a si ni buzugo dorandi. Sintina ga iri cabe kaŋ Ali ibn Abi Talib ne, boro kulu kaŋ si ŋwa kala day da haray, yaadin no ŋwaaro ga kaanu a se a ga tun, sanda a si ŋwa ka kungu ka daaru kala ŋwaaro fun bina ra. Yaadin no a ma kaamuyaŋo boryandi. Yaadin no da a ga kani mo, a ma si kani, a go ga maata nga ga kwaara banda a ma kani nda. Da a ga kani kulu a ma koy salaŋ ngey boŋ ka di hala nga ga du hay fo. A ma si kani, a go ga maate nda kwaara banda. To, a ne wo-din ga wasa a se loktoro. Wa an ya'kula mimma yalihi, yaadin no da araŋ go ga ŋwa, boro ma ŋwa ni jine. Ni jine no ni ga ŋwa. Ma si koy ni cala jine. A ma si te boro ma ka ne, hino ni ma fitto ma koy ni cala jine, ma fitto ma koy ni cala jine. Wo-din manti lalabu no. Boro ma ŋwa boro jine. La min wasti alqas'ati, yaadin no boro ma si ŋwa taasa wane bindo ra. Taasa ni ma ŋwa carawey ga ka koy bindo ra, ma si di bindo ra ka ŋwa ka ka ni do haray. Ni ma di ni do haray cara ga, kambo ga ni ma ŋwa, ni ma ŋwa ka bindo ceeci. Ma te wo-din. Annabi sanno se kaŋ Annabi ci nga wane kociya din kaŋ a go ga biiri kaŋ se i ga ne Umar bin Salima. A ne a se, ya gulam, sammillah, wa kul bi yaminika, wa kul mimma yalik. Annabi kwaara no a go, zanka no kaŋ go Annabi kwaara. To, kulu kociya, a si kay nga jine no. Da nga nda Annabi yaŋ go ga ŋwa, jama go ga ŋwa din, kulu a si kay nga jine. A ma koy boro jine, a ma koy boro jine, a ma koy boro jine. Kulu Annabi ne, he nin arwaso, ni ma ci bismillahi da ni ga ba ka ŋwa. Ni ma ŋwa mo da ni kambe ŋwaaro, ni ma ŋwa mo ni jine. Ma si koy boro fo jine. Alsilaama, a ma gurjay ka ŋwa da kambe ŋwaari. Zama seytaani no ga ŋwa da kambe wo. Seytaani no ga haŋ da nga kambe wo. Nin alsilaama wo, ni kambe ŋwaaro no ni ga ŋwa nd'a, ni kambe ŋwaaro no ni ga haŋ nd'a. Nga se, sanda boro kambe ŋwaaro, sanda i ma ne ti haŋyaŋ ga. Ni di ti haŋyaŋ ga, saayo go ni se ni kambe fa ra, buuro go ni se ni kambe fa ra. Yaadin no boro boobo ga te. Ni ma konda buuro ni meyo do, ni ma konda saayo ni meyo do. Yaadin ga ni go ga ŋwa da ni kambe wo me. Ŋwaaro ma te da ni kambe ŋwaaro hinne. Da ni ga ba, ni ga daŋ ni kambe wa ka ni kambe ŋwaaro gaakasinay. Amma wo kaŋ ga koy ni meyo do wo ma te ni kambe ŋwaaro hinne no. Yaadin ga, ni ma sambu nda ni kambe ŋwaaro ma konda buuro ni meyo do, waato ma sambu nda ni kambe ŋwaaro saayo ma konda ni meyo do. Amma ni si ne, ni ma buuro gaayi ni kambe wa ra, ni ma buuro daŋ ka pati nda ni kambe wa, ni ma ye ka saayo haŋ da ni kambe ŋwaaro. Yaadin ga ni kambe wa no ni go ga ŋwa nd'a. Annabi cabe kaŋ mo seytaani no ga ŋwa da nga kambe wa, nga no ga haŋ da nga kambe wa. Yaadin ga ŋwaari dumi-dumi kulu kaŋ fatta, boro ya day ni ma bay ni wo alsilaama no. Alsilaama mo ŋwaaro, wo kaŋ koy a meyo do kay, a ma te kaŋ a kambe ŋwaaro no. Amma da a te kaŋ hay fo go ni kambe ŋwaaro ga, kaŋ ni si hin ka sambu nda ni kambe ŋwaaro, to, da ni na haya sambu nda ni kambe wa, kulu ni ma ni kambe ŋwaaro daŋ a ga, ya-cine. Ni ma haŋ nd'a yaadin. Kaŋ i boro hinka no. Sanda ni kambe wa kay no ni sambu, amma ni na ni kambe ŋwaaro daŋ a ga ka gaakasinay. To, wo-din mo ga si a te. Amma a ma si te day ni kambe wa hinne ma koy ni meyo do, a ma si te yaadin. Da hari no, da hay kulu kaŋ no, ba Lipton no, ni kambe wa wo ma si koy ni meyo do. Kala day nga nda ni kambe ŋwaaro go care banda. Iri ma faham da wo-din. Da Annabi sanno se kaŋ Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam, albarakatu tanzilu fi wasti ta'am, fakulu min hafatayhi, wala ta'kulu min wastihi. Annabi ne, da borey go ga ŋwa, ŋwaaro albarka ga zumbu no ŋwaaro bindo ra. Yaadin ga nangu kaŋ albarka ga zumbu, araŋ ma si a ŋwa ka ganandi kaŋ da albarka ka, a si du haŋ kaŋ ga a ga zumbu. Yaadin ga carawey ga no araŋ ga ŋwa ka ka. Carawey ga no araŋ ga ŋwa ka ka. Déjà bindo go nga boro zeena, albarka go ga zumbu a ra. Annabi ne yaadin. Yaadin ga araŋ ma ŋwa taasa wane kambey ga, ŋwaaro wane kambey ga no araŋ ga ŋwa ka koy bindo ra, araŋ ma si ŋwa bindo ra. Zama no-din no albarka ga zumbu. Da araŋ na ŋwa ka ka, yaadin ga da albarka ka, a si du nangu kaŋ ga kay no. Iri ma faham wo-din se. Yaadin no a go i ra, an yujida al-madga wa an yal'aka as-sahfata qabla mashiha bil mindil aw ghasliha bil ma'i. Iri jinandi kaŋ boro ma a kaama ka boryandi, boro ma ŋwaaro kaama. Yaadin no, ni ma ni kambayzo loogu. Ni kambayzey m'i loogu, taasa mo ma loogu koyne. Da ni ŋwa ka ban taasa ra, foy-foyey din, ngey mo m'i koosu, m'i loogu ka ŋwa. Ifo se? Annabi sanno se, kaŋ Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam: "Iza akala ahadukum ta'aman, fala yamsah asabi'ahu hatta yal'akaha aw yul'ikaha." Annabi ne, waati kulu kaŋ araŋ fo-fo na ŋwaari ŋwa, to, a ma si nga kambey tuusu hay fo ga, a ma si nga kambey ɲun, hatta yal'akaha, kala bumbo ma nga kambey loogu nga boŋ se, aw yul'ikaha, wala a ma no boro se kaŋ ga a loogu. Da a goyze go no, wala wando go no, wando ga hin ga kambey loogu a se, wala haŋ kaŋ ga hima nd'ey. Kulu a ma te yaadin. Imma bumbo ma loogu, wala a ma no boro fo se kaŋ ga a loogu. Da Jabir sanno se, radiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam amara bi la'kil asabi' wa sahfati. Jabir ne, Annabi yaamar, da ni ŋwa ka ban ni ma ni kambayzey loogu, jina mo ni ma loogu koyne. Ni ma jina koosu ka ŋwaari ŋwa ka a ra. Wa qaala, a ne: "Innakum la tadruna fi ayyi ta'amikum albaraka." Annabi ne, araŋ si bay araŋ ŋwaaro kaŋ araŋ ŋwa din ra, wo kaŋ ra albarka go. Boro si bay wo kaŋ ni du ka sambu konda ni meyo do ra no albarka go, wala foy-foyo kaŋ cindi taasa ga, ga no albarka go, ni si wo-din bay. Nga se da day ni na ŋwaaro ŋwa ka ban wo, to kulu ma a koosu nda ni kamba, ma loogu nda ni kamba. Ni kambayzey mo m'i loogu koyne, ma si ɲun yaadin, ma si tuusu hay fo ga yaadin, ni mana i loogu. Da ni ga ba m'i tuusu hay fo ga, wala ni m'i ɲun, ni m'i loogu jina ga m'i tuusu. Yaadin no a go ma lalabey din ra, iza sakata minhu shay'un mimma ya'kulu azala anhu al-adha wa akalahu. Waati kulu kaŋ boro go ga ŋwa, nga no hay fo kom ka kaŋ ni se ŋwaaro din ga, loomu no, wala ham no ni go ga ŋwa, dumbari fo kaŋ ni se. To, ni m'a sambu, ni ma guna nangu kaŋ haray ziibi furo a ga, ziibo din ma ka, ni m'a ŋwa. Ma si feeda a ma koy kaŋ nga wo, kaŋ Irkoy na takayaŋo, ni ma feeda a mana te nafa kulu. Ni m'a ŋwa. Ifo se? Zama waati kulu kaŋ boro na ham ŋwa, biriyo din, da ni ne bismillahi ka furu, kulu jinna alsilaamey no ga du a. Za i du biriyo din, hamo kaŋ ni ŋwa biriyo din ga, hamo ga ye ga ka jinno se nga mo ma ŋwa. Kaŋ se ni ne bismillahi ka furu se. Amma waati kulu kaŋ ni na furu no kaŋ manci nda bismillahi anniya, to kulu a ga hin ga te ba jinni cafarey ma du a. Nga se, ni di da a kom kaŋ ni se din, ni mana ne bismillahi ka furu me, a kom ni se no. Yaadin ga ma si feeda seytaani se, ni di, wo-din ga da ni feeda seytaaney no ga du a. Da ni mana haggoy ni seytaano bumbo kaŋ go ga ceeci nga ma ni darandi waati kulu. Ni di nga wo da ni ne bismillahi a si ba ŋwaaro boŋ. Waati kulu da ni ga ŋwa, da ni ne bismillahi a si ba a ra. Da ni ga haŋ, da ni ne bismillahi nga wo si ba a ra. To, a ga hin ga te a ma haray, a ma haray kala a ma di boŋ, zama ni banda day no a go. A go ga ceeci mate kaŋ ga te ka ni darandi. Ni mo hay kulu kaŋ ni ga ŋwa kala ni ma ne bismillah, hay kulu kaŋ ni ga haŋ kala ni ma ne bismillah. Nga wo kaŋ a na Irkoy di bataray, nga wo si Irkoy sanni ra, nga wo way haŋ kaŋ ga i na Irkoy maayo ce bumbo no nga si ba. To, a ga hin ga te kaŋ waati kulu ni go ga ne bismillahi din, nga wo a ga haray kala a ma di bone. To, hayey kaŋ ga pati kaŋ ni se, kaŋ ni si ga i furu nda bismillahi din. To, wo-din yaŋ ga no nga mo ga nga saruso hanse nda. Nga se no Annabi ne ma si feeda a se. Ma sambu, ma ŋwa. Hay kulu kaŋ ni ga furu, ba biri no, ni ma ne bismillahi ka furu. To, nga wo kay ga bu day no, a si a ŋwa. Awa, alsilaamey no ga du a, ngey no ga a ŋwa. Ni di. A ga hima day sanda mate kaŋ han fo sahaabey ne, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, nga nd'ey go laylatul jinni no. Kala ngey di Annabi tun ka dira ngey game. Ngey mana bay nangu kaŋ a koy. Ngey ne, to, man no Annabi gana? Yalla i deesi nd'a no, wala i molla ka wi no, wala man no a koy? Ngey na Annabi guna tondi lokotey ra nda goorey ra, ngey mana di a. Sohõ kala mo bo, cino din ra ngey mana kani nda baani, kaŋ ngey mana di a, ngey mana bay nangu kaŋ a gana. Kala ngey di Annabi go ga ka. Kulu Annabi ci kaŋ nga nd'ey go ga goro din, jinney no na boro donton nga ga, i ka ka nga ce, ka ne nga ma ka ka Alkuraana caw ngey se. A ne, i ne Annabi konda ngey, a na ngey cabe nango kaŋ gonda jinney hanna. A na ngey cabe i danjey funsuyaŋ nangey, d'i batamey kaŋ ra i goro, nangu kaŋ gonda i hanna, nga hanna ka Alkuraana caw i se. Annabi ne kaŋ ngey na cawo te ka ban, kulu jinney ne nga ma ngey no hindoonay. Nga ne i se, i ma koy, biri kulu, ham kulu kaŋ adamayzey ŋwa, nga no bora ne bismillahi ka furu. To, araŋ a ra fo-fo kambe ra no a ga kaŋ. Da a kaŋ bora kabe ra, kulu hamo kaŋ adamayzo ŋwa a ga din, hamo no ga ye ga ka jinno mo se, nga mo ma ŋwa. Yaadin no iri kwaara almaney, afo kulu kaŋ kwaara banda, da araŋ almaney ka ga saba nda kwaara banda, kulu kwaara banda ga barka te araŋ almaney se, ŋwaaro kaŋ kwaara almano din ŋwa ka kwaara banda din. Ni di, nga se no Annabi ne biri da ni di a, ma si koy ga tuusu nd'a. Ma si tuusu nd'a. Yaadin no alman dundey ma si tuusu nd'ey, zama nga no jinney nda jinney almaney ga ŋwa. Ni di, nga se no Annabi ne, da ni go ga ŋwa no, hay fo kaŋ ni se, kulu ma sambu. Ma ziibo ka a ga ma ŋwa, ma si feeda. Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam, iza saqatat luqmatu ahadikum falyakhuzha. Da araŋ fo looma fun ka kaŋ a se, kulu a ma sambu. Wal yumit anha al-adha, ziibo kaŋ go a ga din, a ma waasu ka ka a ga. Wal yakulha, a ma ŋwa, wala yada'ha li shaytan, a ma si feeda shaytan se. Da ni go ga feeda a se mo, kulu da ni mana go a ga du gaabi ni boŋ, ka hin ka ni darandi. Da ni ga ka, ni ga furo ni fuwo ra, ni ma ne bismillahi ka furo. To, nga wo da ni ne bismillahi ka furo, a sinda fuwo din muraadu. Amma waati kulu kaŋ ni mana ne bismillahi ka furo, a ga furo ni kone, ni kwaara. Da ni ga ŋwa, ni ma wurje ka ne bismillahi. Zama da ni ne bismillahi, a si ŋwa. Da ni mana ne bismillahi, nga nda ni kamba no ma care banda. Nga nda ni kamba no care banda. Ba day ni ka, ni dinya ka ne bismillahi, ni go ga ŋwa, a go ga ŋwa ni banda, ni go ga ŋwa, a go ga ŋwa ni banda. Waati kulu kaŋ ŋwaaro bindo ra ni koy ga fonga no ni ne bismillahi, awwalahu wa akhirahu, kulu a ga a yeeri, wo kulu kaŋ a ŋwa a ga a yeeri. Yaadin no a go i ra, alla yanfukha fi ta'ami al-har. Ŋwaari kaŋ ga dungu, boro ma si a funsundi ni meyo. Ma si a funsundi ni meyo, ka ne ni ga a yeenandi. Ba hari dungo, Lipton yaŋ wala hay fo, ma si ni funsundi ni meyo, ka ne ni ma a yeenandi. Zama hawo kaŋ ga fatta ni meyo ra din, nga mo ziibi no. Yaadin ga, ni si tira funsu, zama ziibi no. Ma si ŋwaari funsu, ma si hari funsu. Wa an la yat'amahu hatta yabruda. Yaadin no ŋwaari, i ga ba ni ma si a ŋwa kala a ma yay. Ma si ka ŋwaaro ga dungu, a ga ni meyo ton, a ga ni kambey ton, ni go ga ŋwa. Ni ma naŋ a ma yay jina, ga ni ma du ga ŋwa, ga no a ga te albarka. Wa an la yanfukha fil ma'i hala shurbi. Yaadin no waati kaŋ ni ga ba ka hari haŋ, no ni di ziibi-ziibi haro ra, ma si a funsu ka ne ni ma ziibo ka. Da ni ga ba ni ma ziibo boy-boy kala a ma ka meyo ga, ma hari kayna muna, ma muna banda. Amma ma si a funsu ka ne ni ma ziibo ganandi. Wal yatanaffas kharijal ina'i salasan. Yaadin no waati kaŋ ni go ga hari haŋ, i ga ba ma haro haŋ nda fulanzamyaŋ hinza. Waati kulu kaŋ fulanzamyaŋ ka ni se, jina go ni meyo ga, ni go ga haŋ, fulanzamyaŋ ka ni se, kulu ma jina ka ni meyo ga jina, ni ma fulanzam. Ma si ni fulanzamyaŋo taŋ haro ra, zama wo-din mo ziibi no. Ni ma jina ka ni meyo ga, ma fulanzam ga, ma ye ka daŋ. Da ni te fulanzamyaŋ laami, ni mana yeesi, ni ma ka ni meyo ga, ni ma fulanzam ga, ma ye ka daŋ. A ma te yaadin ga, ba ni ga haŋ gumo, fulanzamyaŋ hinza nda care game. Ni ma hã-hã, ma naŋ ka fulanzam, ma hã-hã, ma naŋ ka fulanzam, ma hã-hã, ma naŋ ka fulanzam. Yaadin ga sorro hinza no, yaadin ga boro haro haŋyaŋo ma si bisa yaadin. Ifo se? Li hadisi Anas radiyallahu anhu, Anas wane hadisa se, Irkoy ma yadda a ga, kaŋ a ne, Annabi sallallahu alayhi wa sallam kana la yatanaffasu fi sharabi, kana yatanaffasu fi sharabi salasan. Annabi te da a ga haŋ, a ga haŋyaŋo te no fulanzamyaŋ hinza nda care game. Sanda waati kaŋ a haŋ, a haŋ, a haŋ, a ga naŋ ka fulanzam, a ga jina kaŋ nga meyo ga a ma fulanzam. Hino a ma daŋ, a ma haŋ, a ma haŋ, a ma jina kaŋ nga meyo ga a ma fulanzam. Yaadin a ma te sorro hinza nda care game, fulanzamyaŋ hinza. Da Abu Sa'id wane hadisa se, kaŋ a ne Annabi sallallahu alayhi wa sallam naha anin nafkhi fi sharab. A ne Annabi na borey ganji, da ni ga hari haŋ, da ni di a ra hay fo, ni ma ne ni ga a funsu. Imma ni ma funsu ka yeenandi, wala ni ma funsu ka ziibi ka a ga, Annabi na wo-din ganji. Wa li hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam naha an yutanaffasa fil ina aw yunfakha fi. Annabi ganji boro ma fulanzama taŋ jinay ra kaŋ ni go ga haŋ, wala ni ma funsu. Imma ŋwaari wane no wala haŋyaŋ wane no. Ma si ŋwaari funsu, ma si hari funsu. Zama hawo kaŋ ga fatta ni meyo ra din ziibi no. Ba ni go ga haŋ, fulanzama bumbo ma si a taŋ a ra. Zama fulanzama din doori no. Yaadin ga ma si a taŋ haro ra, ni go ga ye ka haŋ koyne. Da ni ga ba ma fulanzam, ma ka ni meyo ga ma fulanzam, ga ma ye ka daŋ. Da ni ga ba. Yaadin no a go i ra an yatajannaba ash-shiba al-mufrita. Bora ma mooru ŋwa ka kunguyaŋ ka daaru. Ŋwa ka kunguyaŋ kaŋ ga haddi daaru. Sanda ma ŋwa kaŋ ni ga ma ni gunda ga dooru. Bora ma mooru wo-din. Ifo se? Annabi sanno se kaŋ Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam, "Ma mala'a adamiyyun wi'a'an sharran min batni. Hasbu ibn Adam luqaymatun yuqimna sulba. Fa in lam yaf'al, fa sulusun ta'amun, wa sulusun sharabun, wa sulusun linnafasi." Annabi sanno se kaŋ Annabi ne, adamayze mana foolo kulu toonandi kaŋ ga te i jaaso, kaŋ ga te i jaasante ga to a gunda. Gunda wo, a toonandiyaŋo manti kala hari jaasante no. A wasa adamayze se, looma yaŋ day kaŋ a ga ŋwa kaŋ ga a bandaaro kayandi. Boro ma ŋwa day haŋ kaŋ ga ni baafunandi, kaŋ manti haŋ kaŋ ni ga ŋwa ka kungu ka laala ka bisa. A ne, da bora mana wasa nda looma yaŋ, to, bora ma nga gunda fay ihinza. A ma afa te ŋwaari, a ma afa te hari haŋyaŋ do, da wo kaŋ a ga fulanzam nd'a. Amma ni ma ŋwa kala ni ma to nangu kaŋ ni si hin ka hari haŋ. Ni ma ŋwa, ni ma haŋ kala a ma to nangu kaŋ ni si hin ka fulanzam. A'a. Sanno din wo bora ma si a te. Yaadin ga hino wo, a ga hin ka doori créer boro se, ka bisa nafa kaŋ a ga te boro se. Wo-din ni ka gar, alborey ra boro yaŋ ga a te, yaadin no wayborey ra, sanku fa binde wayboro kaŋ hay, a ga ŋwa kala a ma daaru, wiiza a go ga a maray, nga wo ga miila hala nga go ga ŋwa ka gaaham ceeci no. Ni di, wiiza alsilaamataray si wo-din bay. Bora ma ka ka nga boŋ tilasandi ka ŋwa kala a ga harmun nga boŋ ga, kala a ga hay kulu nga boŋ ga. Wo-din alsilaamataray si bay. Boro ma ŋwa day, mate kaŋ ni ŋwaaro ga ni kayandi, kaŋ ni ga hin ka hari haŋ, ni ga hin ka fulanzam. Yaadin no a go i ra, an yunawila at-ta'ama aw ash-sharaba akbar al-jalisin, summa yudirahu al-ayman fal-ayman. Waati kaŋ ni ka, ni ga ba ma ŋwaari fay jama se. To, da ni ka, bora kaŋ se ni ga jin ka no, sanda ba jinay fo no kaŋ jama ma haŋ ka taŋ care ga. Da ni ka, ni ga ba ma no jama se i ma haŋ ka taŋ care ga, ni ma sintin da borey ra dottija. Ni ma guna i ra dottija kaŋ zeeni i kulu, ni ma no a se a ma jin ka haŋ. To, waati din, da a haŋ ka ban, ma no bora se kaŋ go, maana ni kambe ŋwaaro. Kambe ŋwaaro no ni ga fay nd'a, yaadin, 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 kala a ma koy. Yaadin ga bora kaŋ go kambe wa do haray no ga kokor. Kambe ŋwaari borey no ga jin ka du. Da i ga fay, yaadin no i ga te. Amma sintinay bora wo, a ma te bora kaŋ zeeni bora kulu, nga no ga jin ka haŋ, nga no ni ga jin ka no, ga ni ma fay kambe ŋwaari haray borey se ka koy kala borey ma ban. Wa an yakuna huwa akhira alqawmi shurban. Yaadin no nin kulu kaŋ go ga fay. Nin kulu kaŋ go ga fay, nin no ga kokor ka haŋ. Ni mo no ga kokor ka du. Sanda boro fooyaŋ kaŋ i ga ni no i ma hay fo fay. Kulu ni ma, nin kaŋ go ga fay no ga jin kaŋ ga wana jina, ka daŋ ga ziiba ra, wo-din manti lalabu no. Nin kaŋ go ga fay wo, nin no ga kokor. Da hari no kaŋ i ga haŋ ka taŋ care ga, nin no ga kokor ka haŋ. Da hay fo no kaŋ boro kulu go ga za nga wane, nin no ga kokor ka sambu, za kaŋ nin no go ga fay. Amma ni ma fay da carmay, ni ma koy ka ni boŋ no iboobo, ni ma borey wo no i kayna kayna yaŋ. Ni di, wo-din mana te, boro no ga kokor. Annabi sanno se kaŋ Annabi ne, kabbir, kabbir. Annabi ne, boro ma sintin da dottija, boro ma sintin da dottija. Ŋwaari do haray, wala haŋ kaŋ jama kulu no a ga guna, ni ga ba ni ma no boro fo se, bora ma te, to, kulu ma jin ka no dottija se. Wa li istizanihi alayhi salatu wassalam Ibn Abbas fi an yunawila sharaba al ashyakha ala yasari. Iz kana Ibn Abbas radiyallahu anhuma ala yaminihi wal ashyakhu al kibaru ala yasari. Da koyne haŋ kaŋ ga wo-din cabe, Annabi sallallahu alayhi wasallam han fo a haŋ. A na haŋyaŋ hari fo haŋ. To, kulu borey kulu, a guna wo kaŋ go nga kambe ŋwaaro ka ci Abdullahi ibn Abbas no a go a kambe ŋwaaro boŋ. Doŋ mo, da nga sintin ka no wo, kulu ni kambe ŋwaaro no nga sintin ka no. Dottijey mo no go no kambe wa do haray. A di Abdullahi ibn Abbas kaynayaŋ. Doŋ nga no ga hagu nda kay, amma zanka no. Kulu a ne Abdullahi ibn Abbas se, ni ga ay no izini, ay ma jin ka no dottijey se hala ay ga ni no. Za day kaŋ nin kaŋ go ay kambe ŋwaaro do haray, nin no ay hima ka jin ka no. A ne, wallahi, nga wo kay Annabi, ay ba ni ga wo, ay si a no boro kulu se, fi sabilillahi. A ne nga wo kay nga si yadda, Annabi ma no day nga se. Awa, Annabi no a se, waato a na borey kaŋ cindi yaŋ no. Wo-din ga cabe yaadin ga da ni ga no wo, kulu ni ma sintin da borey kaŋ go ni kambe ŋwaaro boŋ. Da koyne, sanda a ga hin ka te Annabi sallallahu alayhi wasallam a haŋ ka ban no, wo-din ma te Annabi hinne wane. Koyne mo Annabi wane no haŋyaŋ haro. Wo-din ga waani haŋ kaŋ boro go ga fay jama se. Da nga go fay jama se, wo dottija no nga sintin nd'a. Amma da boro bumbo wane no kaŋ hino kala day boro kaŋ na no, yaadin ga ni ma haŋ, da ni ga ba no boro fo no ma no ni kambe ŋwaari boŋ bora. Wala binde ba ni wane no kaŋ ni ga hin ka te ni nda jama kulu wane. To, wo-din ga, da ni ga sintin ka no kay, da ni ga di ni boŋ ga, to, kulu ni ma no bora kaŋ go ni kambe ŋwaaro boŋ. A ga waani jama jine kaŋ i ne ta ka fay jama se. Wo-din ni ma sintin da dottija koyne mo, da ni dottija no ga ma sintin ni kambe ŋwaaro. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri fahamandi. Da koyne Annabi ne sallallahu alayhi wa sallam, saqil qawmi akhiruhum, yaani shurban. Nin kaŋ nin no go ga borey no i ma haŋ, nin no ga kokor ka haŋ i se yaadin ga. Yaadin no a go larabey ra, alla yabda bi tanawuli ta'ami aw sharabi, wa fil majlisi man huwa awla minhu bit taqdimi li kibari sinnin aw ziyadati fadlin, li anna dhalika mukhillun bil adab, mu'arridun sahibahu li wasfi al jasha'i al mazmum. Sanda waati kaŋ i kande ŋwaari araŋ jama se, araŋ ma ŋwa. Nin kaŋ ci zanka kayna, ma si jin ka kambe daŋ tuwo ra. Ma si jin ka sintin ka ŋwa, dottijey go no. A'a, ni ma naŋ dottijey ma sintin jina, ga ni ma kambe daŋ. To, ni ga di zanka fooyaŋ, ngey wo, i ga gurjay no i ma guna. Tuwey bumbo i ga guna no, wo kaŋ gonda ham booba jina. I ma ka ga goro dottijey ra. Hala ba dottijey ga sintin, ngey wo koy. Ni di, wo-din manti lalabu no. Hay kulu kaŋ araŋ jama no ga kambe daŋ ka ŋwa, da dottiji go araŋ ra, ni ma naŋ dottija ma jin ka daŋ ga kaba. Ga da ni ga ba ni ma ŋwa a banda. To, yaadin ga, boro ma si jin ka sintin ŋwaari ga, a go borey ra kaŋ ga ba ka ŋwa, a go i ra boro kaŋ a zeena nin, wala a gonda baga caraw ni boŋ. Zama wo-din ga boro lalabo hasara, a ga boro lalabo zabu. Yaadin no a ga boro gaaru biniyay yaama se, biniyay kaŋ i ga boro wow nd'a, wo-din ga boro gaaru a se. Araŋ jama go ga ŋwa, kulu ni wo ga ba day ni ma sintin ka jin ka sintin borey se, ni go zanka. Wala binde ni ma waasi koy hamay do, za borey mana ka hamay do. Wo-din yaŋ kulu, ni di a manti lalabu no. Yaadin no a go i ra, an yurafiqa bi rafiqihi fil akli, fala yuhawilu an ya'kula aksara minhu. Wala siyama iza kana ta'amu qalilan, li'annahu fi dhalika yakunu aklan li haqqi ghayri. Sanda, da nin da boro fo go ga ŋwa, kulu ma si gurjay ni ma du ka bisa ŋwaaro ga. Waana-waana ŋwaari kayna, ham kayna, wala dabiini kayna, wala hay fo kayna kaŋ araŋ go ga ŋwa, kaŋ day manti ni wane no. Da ni wane no wo, ni ga te wo kaŋ ni ga ba. Sanda ni wane no bora go ga ŋwa ni banda day no. Amma da araŋ kulu no ga saba a ga, i kande araŋ se no. Kulu ma si gurjay ka ne ni ma waasi-waasi ka du ka ŋwa da bora. Wala ni ma waasi-waasi ni ma du hamo ka bisa bora. Wala ni ma waasi-waasi ni ma du ŋwaari boobo ka bisa bora. Ŋwaaro ni ma ŋwa ibooba ka bisa. A ma si wo-din te. Zama wo-din ga, nin da kulu alhakku no. Da ni waasi-waasi ka du ibooba, kulu yaadin ga ni na alhakko ŋwa no. Yaadin no, alla yanzur ila rufaqa'i asna al-akli. Da nin da boro yaŋ go ga ŋwa, borey kaŋ go ga ŋwa yaŋ ma si ni guna. A ma si te, imma nin no gonda ŋwaaro ga gaabi, ni kwaara no araŋ go ga ŋwa, wala bora kaŋ go ga ŋwa din ni banda, manti kala yaw no ni ga ci kwaarayzo, wala haŋ kaŋ ga hima nd'a, ma si soobay ka guna ŋwaaro ra. Zama wo-din ga naŋ a si salle ka ŋwa. Ma ni lakkalo ka a ga lay, ma si a do haray gullay, ni go ga ni ŋwaaro te. Wa alla yuraqibahum fayastahyuna minhu, bal alayhi an yaghudda basarahu anil akalati hawlahu. Aho, ni ma si ni kur, ka soobay ka ni lakkalo daŋ i ga. Da i go ga looma ka, ni mo-izo go looma ga. Da i go ga sambu ka daŋ meyey ra, ni mo-izey go i ga. Sanku fa, haawo ma koy ka ni di bora ma gaayi za a mana to nangu kaŋ a kungu. Ni ma ni mo-izo bare ka ka bora ga, boro kulu kaŋ ni nd'ey go ga ŋwa, ma si bora guna. Ni ma te day ni ŋwaaro. Wa alla yatatalla'a ilayhim, iz zalika yuzihim. Yaadin no ma si ni zonkom i go ga ŋwa, zama wo-din ga ni dorandi. Sanda wo-din ga naŋ mo, bora ga korna boro koyne. Yaadin no, waati kaŋ araŋ go ga ŋwa, alla yaf'ala ma yastakziruhu annasu adatan, fala yanfudu yadahu fil qas'a, wala yudni ra'sahu minha inda al-akli wa tanawuli, li alla yasquta min famihi shay'un fa yaqa'a fiha. Sanda nin da borey go ga ŋwa, ni ma si te haŋ kaŋ ga naŋ borey ga di ziibi, wala a ga bora laamo ka, wala a ga naŋ bora a bine a ga fun ŋwaaro ga. Nga ka ci, ma si daŋ ni meyo ra, ni ma ye ka ni kamba misili ŋwaaro ra koyne. Yaadin no, Da ni ga ŋwaaro ka, wala ni ga daŋ ni meyo ra, ma si ni boŋo maanandi jina. Zama wo-din ga a ga hin ga te bora go ga ni laasaabu. Waati kaŋ ni ga daŋ ni meyo ra, ni ma ye ga misili jina ra koyne. Ni di a ga hin ga te wo-din ga naŋ bora laamo ga fun ŋwaaro ga. Yaadin no waati kulu kaŋ ni ga ni boŋo maanandi ŋwaaro, da ni ga ka, kulu ni wo kala ni ma koy taasa boŋ, taasa jarga. Da ni ga daŋ ni meyo ra, ni ma koy taasa jarga. Bora ga hin ga di ŋwaarize yaŋ ga kom ga kaŋ jina ra. Ni di a ga hin ga te wo-din ga naŋ bora si ba ŋwaaro. Kama iza akhaza bi asnanihi shay'an min al-khubzi la yaghmisu baqiyahu fil qas'a. Sanda i ma ne buuru no araŋ go ga daŋ foy ra ga ŋwa. Kulu ni wo, ni ma buurizo sambu ga daŋ ni meyo ga, ni ma zanji. Ni ma zanji nda ni hinjayzey, ni ma ye ka sinji foyo ra koyne. Ni di, wo-din yaŋ kulu boro ma si te, zama wo-din ga naŋ bora alaamo ga fun ŋwaaro ga. Kama alayhi an la yatakallam bil alfazi addala ala al qazurati wal awsakhi, idh rubbama ta'azza ahadu rufaqa'i wa aziyatul muslimi muharrama. Da koyne, da araŋ go ŋwaaro boŋ, ma si kande ziibi-ziibi fooyaŋ sanni. Sannan ma si ka ga ne, ni di alman buko fo, wala ni di wala kuray filaana ga fumbu, wala gooti filaana kaŋ ga fumbu, ni ma kand'a sanno ŋwaaro boŋ. Ni di, da araŋ go ga ŋwa, ma si kande sanni yaamo-yaamo yaŋ kulu kaŋ ga te ziibi-ziibi sanni, haŋ kaŋ ga boro bine tayandi sanni, ma si kand'a ŋwaaro boŋ. Yaadin no a go lalabey ra, an yakuna akluhu ma'a al-faqiri qa'iman ala isarihi, wa ma'a al-ikhwani qa'iman ala al-inbisati wal muda'aba al-mariha, wa ma'a zawi ar-rutabi wal hay'ati ala al-adabi wal ihtiram. Sanda a go lalabey ra, boro ŋwaaro, da ni nda alfukaara no go ga ŋwa, ni ma suuban nda hayey kaŋ nga wo si hin ga du. Ni wo alfukaara no, alfukaara no kaŋ si hin ga du nga kwaara ham, ni nda a go ga ŋwa. To, ma feeri a se hamay a ma ŋwa. Ba ni nin kaŋ ga ham bay. Amma ni nda alfukaaro no, ni ma gurjay ka hamay ka a cire koyne. Ba ni, nin kaŋ da ni koy fu ni ga du a. Wala ba ni mana gar fu ni ga hin ga du a. Nga wo si hin ga du a. Nga wo no-din day no nga wo ga di kaŋ hambal jiiro ra hamo day no a kaŋ nga wo di. To, sanda day ni ga. Ni ma suuban nda hay fooyaŋ. Hay fooyaŋ go no kaŋ ni wo ga bay kaŋ ni wo day za ni g'i bay. Ma feeri a se a ma soobay ka habu-habu ka ŋwa yaadin. Da ni nda ni faamiyo, ni nda ni ɲa-ka-fo-siney no go ga ŋwa. Kaŋ ni ga bay kaŋ ŋwaaro kaŋ go no a mana gaabu nda araŋ kulu. To, a ma te moyduma taŋyaŋ, ba ni wane no ŋwaaro, ni moyduma, ni ma ni moyduma taŋ. Yaadin no, ni ma hooray day ŋwaaro boŋ, kaŋ ga te farhã wane. Nga no ga cabe, yaadin ga, kaŋ bora go ga ni ŋwaaro ŋwa, si ga dooru ni ga. Amma bora go ga ni ŋwaaro ŋwa, ni go ga me guddu, bora ga to nangu kaŋ a ga naŋ day no jine me. Awo, ni ma cabe hooray, ni ma cabe sanda ni go ga hooray day, ni di. Amma da boro ga ŋwa nda darjante, ni ga ŋwa nda bonkooni, wala ni ga ŋwa nda boro kaŋ darjante no alsilaamataray ra, to, ni ma lalaba ga ŋwaaro ra. Ni ma respecter ŋwaaro ra. To, ma iri jinandi kaŋ a go lalabey ra, boro ma ŋwa za ni mana kungu ka daaru. Boro ma du ka dondon nda Annabi sallallahu alayhi wasallam, boro ma si ŋwa kala ni ma daaru, zama doori fo go no kaŋ se i ga ne al-tukhma. Da boro ga ŋwa kala ni gunda ga to gumo waati kulu, to kulu ga no dooro din ga boro di. A ga tar ka boro halaci mo. Yaadin no boro ma ŋwa ka ni gunda toonandi, toonandiyaŋ laalo, wo-din ga boro lakkalo dirandi. Boro lakkalo kaŋ ga hay fo gaayi din. Ŋwaako ka daaruyaŋ waati kulu, a ga ni lakkalo zabu. Sanda ba ni wo cawko no, wala nin wo boro no kaŋ ga ba ma hay fo gaayi. Da ni ga soobay ka ni boŋ taabandi ka ŋwa ka daaru waati kulu, kulu ni lakkalo ga ye banda. Ba ni di ni gonda lakkal, doŋ da ni go ga ŋwa kayna-kayna no, ni lakkalo ga gaabu ka bisa waati kaŋ waati kulu ni go ga ŋwa ka ni gunda toonandi. Wo-din ga boro lakkalo dirandi. Yaadin no, bora ma nga hinjayzey looti, waati kaŋ a ŋwa. Da ni na ham ŋwa, ni ma ni hinjayzey looti, ni ma ni meyo kukusi. Bora ma du ka nga meyo hananandi. Zama meyo no a ga Irkoy zikkiri nda, meyo no a ga salaŋ da nga ɲa-ka-fo-siney nd'a. Yaadin ga da a si nga meyo hananandi, hawo si kaanu no. Sannan mate kaŋ boro ma ni meyo hananandi, a ga naŋ boro hinjayzey bumbo ma te aloomar. Yaadin ga, ŋwaarey kaŋ fun ni hinjayzey da care game, ni m'i looti ka, da ham no, ni m'a looti ka, ma si feeda no-din kala a ma gay, kala a ma ye ka daray no-din. Zama wo-din a go ga ni hinjayzey gaabo zabu no. Yaadin ga, ni ma ni hinjayzey gamey hananandi kaŋ ga naŋ ni hinjayzey mo ma du ka te aloomar. Yaadin no, boro ma kosi. Zama kosi, a ga boro meyo hananandi, Irkoy ga yadda boro ga mo. A go hayey ra kaŋ i ga ne bumbo ga naŋ i ga waasu ka boro ŋwaara ta da boro ga kosi. Waati kaŋ boro meyo ga hanan. Boro ma Irkoy subhanahu wa taala saabu ŋwaaro ce banda mate kaŋ ni na jinandi. Waati kaŋ ni haŋ ka ban mo, ni ma Irkoy saabu. Da ni na hari haŋ kaŋ ni yeesi, ni ma Irkoy saabu. Da ni ŋwa kaŋ ni kungu, ni ma Irkoy saabu. Amma waati kulu kaŋ boro na wa haŋ, i ga ba boro ma ne: "Allahumma barik lana fima razaqtana wa zidna minhu." Irkoy, ni ma albarka daŋ iri se wo kaŋ ni n'iri arzakandi wo ra, ni ma tonton iri se a ga. Zama wa wo ŋwaari kulu si bisa. Ni si ne Irkoy ma araŋ arzakandi haŋ kaŋ bisa. Aho. Sanda nga nda hamiisi yaŋ kulu. Ni ma ne day Irkoy ma ni arzakandi nd'a. Sanda, ya nin Irkoy, ni ma albarka daŋ iri se wo kaŋ ni n'iri arzakandi wo ra, ni ma tonton iri se a ga. Wa nga nda hamiisa. Amma ŋwaari fooyaŋ kaŋ cindi, ni ga ne, Irkoy, ni ma albarka daŋ iri se wo kaŋ ni n'iri arzakandi wo ra, ni m'iri no haŋ kaŋ bisa. Amma hamey do haray, ham kulu si bisa hamiisa. Ŋwaarey mo do haray, haŋyaŋey do haray, hay kulu si no kaŋ ga bisa wa. Waato kulu kaŋ ni meehaw, nga no ni na me feeri boroyaŋ do. Sanda ni meehaw kulu filaana kwaara no ni koy ka me feeri, ni cala kwaara. To kulu ni ga ne: "Aftara indakum as-sa'imun, wa akala ta'amakum al-abrar, wa sallat alaykumul malaika." Meehawkoy na araŋ ŋwaaro ŋwa. Yaadin no Irkoy ganako hanney na araŋ ŋwaaro ŋwa. Meehawkoy na me feeri araŋ do, malaayikey mo ŋwaaray araŋ se. Zama nin kaŋ ni cala ni na ŋwaayandi, to kulu malaayikey ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray ni se. Waana-waana da bora meehaw ni na me feerandi. Irkoy subhanahu wa taala ma iri gaakasinay gomney ga. Iri lokaco to, yaadin ga ne no iri ga gaayi. Nangu kaŋ du day, Irkoy subhanahu wa taala ma iri no a sufura, iri ma nafa nd'a. Wo kaŋ iri maa, Irkoy subhanahu wa taala ma iri no a nafa. Irkoy subhanahu wa taala ma naŋ iri ma goy da wo kaŋ a ga ba, a ga yadda nd'a. Hããyaŋey wala lokaco koy? To, ay ma daabu jina. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.